Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъ абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сырх зонӕйы кусӕг медиктӕ райсдзысты уӕлӕмхас ӕхца. Уый тыххӕй ныридӕгӕн рахицӕн ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ. Уӕрӕсейы территорийыл чи баззад, Хуссар Ирыстоны уыцы ӕмбӕстӕгтӕ ӕркӕндзысты стыр къордтӕй. Дыццӕджы уал фӕсарӕнаг хъуыддӕгты министрады хаххыл ӕрцӕудзысты 150 адӕймаджы. Егъау бӕрӕгбонон шоу фӕсивӕды боны цытӕн уыдонӕн раарфӕ кӕндзысты нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Уым сӕйраджыдӕр дзырд цы фарстаты фӕдыл цыд, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Ленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы медицинон кусджытӕн, кӕцытӕ куыстой коронавирусы инфекцийы рынчынтимӕ, бафиддзысты уӕлӕмхас ӕхца. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, финансон фӕрӕзтӕ хъуамӕ фыст ӕрцӕуой медицинон кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр, дохтыртӕй райдайгӕ суанг техникон персоналы онг дӕр. Уый нысанӕн ӕмбӕлон ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕудзӕн хицауады фӕсауӕрцон фондӕй. Проектом распоряжения предлагается выделить денежные средства из резервного фонда правительства Минздраву в размере 2 миллиона 200 тысяч 650 рублей. Это выплаты по 31 мая включительно. И администрации Джавского района для больницы Джавской 323 тысячи 500 рублей за период по 23 июня. Вот эти две суммы мы предлагаем выплатить. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ныридӕгӕн цӕуы хъӕлӕс кӕныны процесс Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Фыццӕгӕм июлы онг Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕ ӕмбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕнын. Арӕзт ӕрцыд горӕты организациты ӕмӕ уагдӕтты кусджыты хъӕлӕс кӕныны график дӕр. Хицауады сӕрдар министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй аскъуыддзаг кӕной кусджыты ӕвзарӕн фадыгмӕ транспортыл баласыны фарст. Адӕмы ласдзысты горӕты кӕрон районтӕй дӕр. Автотранспорт куыд кусдзӕн, уый фӕдыл нывӕзт ӕрвыст ӕрцыд ӕппӕт ведомствотӕм дӕр. Каждый из вас в своем министерстве пускай организует согласно графику день, выберите день. И Ну, вчера и сегодня районы их возят. До 1 июля, чтобы голосование прошло. И активное участие должны принять население. Голосование добровольное, но все равно свой гражданский долг, я думаю, каждый из нас должен выполнить. Хицауады ӕмбырд адарддӕр ӕрцыд оперативон штабы рабадтӕй. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина информаци бавдыста ковид-19-имӕ баст уавӕры фӕдыл. Оперативон штабы рабадты ма дзырд цыд паддзахадон арӕн сыхгӕныны фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы территорийыл республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ чи баззад, уыдон Хуссар Ирыстонмӕ ӕркӕныны фӕдыл дӕр. Ацы хуыцаубоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады хаххыл ӕрыздӕхдзысты 40 студенты. Дыццӕджы та сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцӕудзысты 150-ӕй фылдӕр ӕмбӕстаджы. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстонмӕ сӕ бон ӕрцӕуын суыдзӕн, раздӕр фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадмӕ куырдиӕттӕ чи бадӕтта, ӕппӕт уыцы ӕмбӕстӕгтӕн дӕр. Четкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Коронавирус ма апарахат кӕныны нысанӕн рӕстӕгыл карз мадзӕлттӕ ист кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр у стабилон, банысан кодта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина. Афтӕ ма уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕм фӕстаг суткӕйы коронавирусӕй фӕрынчыны цаутӕ нӕ рабӕрӕг. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр у стабилон. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц у 21 адӕймаг. Уыдонӕй дыууын сты курсанттӕ ӕмӕ иу та медицинон кусӕг. Вирусӕй рынчын кӕй сты, уый рабӕрӕг карантины уӕвгӕйӕ ныры рӕстӕджы, стӕй авд адӕймаджы та сты медицинон хъусдарды бын. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы арӕзт ӕрцыд 2364 тесты COVID-19 рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Те, которые с положительным результатом чувствуют себя неплохо, в легкой степени, тяжелых случаев у нас, к счастью, нет. В таком режиме мы пока продолжаем работать. Сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕмӕ чи рцӕуы, уыдонӕн ӕвӕстиатӕй саразынц тест коронавирусӕй рынчын у ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн, цӕмӕй рӕстӕгыл рабӕрӕг уа симптомтӕ кӕмӕн нӕй, ахӕм рынчын. Чаще всего у них бывают температуры. Если температурящие тоже бывают в группе, то мы также переводим в инфекционное отделение, и потом мы проводим, значит, лабораторное исследование. Иногда подтверждается, иногда просто бывает температура. То есть у нас уже этот механизм проработан совместно с Министерством здравоохранения. Мы так работаем в этом режиме 3 месяца, и я думаю, что в таком режиме работы у нас неплохие результаты в целом по республике. Коцты Марина куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй знон рынчындонӕй рафыстой 11 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй та республикӕйы фӕрынчынтӕ уыдысты 85 адӕймаджы. Уыдонӕй 64 сӕнӕниз сты. У нас не было таких случаев, чтобы мы с улицы кого-то протестировали и у него обнаружился ковид. То есть все люди, которые выходят, вот, скажем так, на улицу, они идут через карантин. Поэтому пока этот человек не выздоровеет, он не попадет среди нас, скажем так, не уйдет в население. Абоны онг Уӕрӕсейы ӕрцыдысты Хъахъхъӕнынады мидхъуыддӕгты ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрадты хаххыл чи ахуыр кӕны, уыцы курсанттӕ. Ныры рӕстӕджы та медицинон уагдӕтты сты Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты хаххыл чи ахуыр кӕны, уыдон. Сейчас планируется в воскресенье заезд 5 курсантов по линии МЧС и также большая группа студентов, то есть сборная вот такая группа будет. То есть у нас же в России учатся не только по линии правоохранительных органов, да, а еще и в других вузах. Группы уже формируются по тем спискам, которые предоставляет Министерство иностранных дел республики. И планируется заезд граждан во вторник. То есть мы вот эти группы, уже вот эти списки буквально сегодня-завтра передадим в соответствующие ведомства. И с понедельника уже будут подготавливаться вот эти группы. И также организованно наши граждане во вторник приедут в республику. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ райсгӕ карз мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн республикӕйы эпидемиологон уавӕр у стабилон. Паддзахады арӕны байгом та ӕнӕхъӕнӕй дӕр у баст сыхаг республикӕты эпидемиологон уавӕр куыд уыдзӕн, уыимӕ. Кобозты Агуындӕ, Цоциты Марьяна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Коронавирусы фӕстиуӕгӕн сывзӕргӕ уавӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ тынг бирӕ адӕмы фӕнды Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуын. Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад хъусын кӕны, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, цӕмӕй адӕймагӕн уа дывӕр ӕмбӕстагдзинад, куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы дӕр. Уый фӕстӕ уый куырдиатимӕ бацӕуын хъӕуы республикӕйы ӕддагполитикон ведомствӕмӕ. Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты та бахатын хъӕуы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадмӕ. Ӕмбӕстӕгтӕй ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыдонӕн та республикӕйӕн ӕддӕмӕ ацӕуыны бар ис ӕрмӕстдӕр ӕнӕаргъӕвгӕ уавӕрты. Ӕвӕстиатӕй йын операци скӕнын кӕнӕ йӕ дохтыртӕм ацӕуын куы хъӕуа, уӕд. Ацы хъуыддаг арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕрмӕстдӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй бары гӕххӕтт ӕмӕ ӕмбӕлон бӕлвырдгӕнӕн райсыны фӕстӕ. Граждане, имеющие только гражданство Российской Федерации, могут обратиться в посольство Российской Федерации на территории Республики Южная Осетия, заполнить заявление, и через определенное время они могут пересечь границу с Российской Федерацией. Граждане же, имеющие двойное гражданство, должны обратиться в Министерство иностранных дел, заполнить образец соответствующего заявления и со своими паспортами, и российским, и юго-осетинским, и Министерство иностранных дел через какое-то время предоставляет транспорт и вывозит их до таможенного пункта на границе с Российской Федерацией. Уагъд ӕрцыд нӕ хицауады радон ӕмбырд йӕ сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй. Уым дзырд цыд инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Хицауады сӕрдарӕн арӕзтадон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ хыгъд радтой, куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц ӕмӕ сын цы ныхдуртӕ ис, уый тыххӕй. Ӕмбырды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕмбырды райдиан арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард хицауады сӕрдарӕн радзырдта инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Ныры рӕстӕджы горӕты цалдӕр уынгыл ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусджытӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ куыст цӕуы рӕвдз. По улице Революции Курса водоканал, магистральные сети канализации. Из 500 метров, которые надо сделать, 270 метров уложили они, магистральные трубы. И газовики работают, которые где-то Параллельно с делают, этим. да, параллельно, которые около 15% объемов выполнили на сегодняшний день. Улица Белинского, канализация магистраль из 460 метров они вложили 385. Там же работает энергоресурс. Ӕмбырды ма дзырд цыд проблемон фарстыты фӕдыл дӕр, кӕцытыл ӕмбӕлынц инвестицион программӕ реализаци кӕныны хайад чи исы, уыцы подрядон организацитӕ. Коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн иуӕй-иу объектты арӕзтад ӕрлӕууыд, фӕлӕ та ныр ӕрывнӕлдтой куыстмӕ. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцӕуа афоныл. Когда заключаете договорные обязательства, их надо выполнять. У срыв любой работы, и особенно менеджер инвест-программы, это общая ответственность не только меня как председателя, но и всех главных подрядчиков, которые работают на объекте. Цхинвалы дур агури уадзӕн завод фарс балӕууыны нысанӕн экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий раразмӕ кодта фӕндон, цӕмӕй подрядон организацитӕ ӕлхӕной заводы рауадзгӕ продукци, ӕрмӕст уый хъуамӕ дзуапп дӕтта техникон нормӕтӕн ӕмӕ йӕ аргъ дӕр уа ӕмбӕлон. Это завод по производству кирпичей, вложили свои деньги, организовали там 15 рабочих мест. Это такое производство, которое нам надо на данном этапе поддержать. Все руководство в курсе. Испытания они провели в испытательной лаборатории при ГМИ. И там у них марочность показала от 150 до 300. Естественно, вы тоже со своей стороны это проконтролируйте, проверьте, макет соответствовать, надо им помочь. Иуӕй-иу подрядон организацитӕ, уӕлдайдӕр та арӕзтадон фирмӕ СТМ Юг, арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕлхӕнынц бынаты ахӕм продукци чи уадзы, уыдонӕй. Организацийы минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон райгонд сты ӕрмӕджыты гъӕдӕй, уымӕн ӕмӕ дзуапп дӕттынц арӕзтады нормӕтӕн. Мы взяли кирпичи на испытание. Нам, в принципе, выгодно здесь брать, потому что ну, и транспортный, и это растаможка, и время очень много занимает, поэтому как бы мы только за. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды хайадисджытӕ ӕркастысты, цӕмӕй фадат ссардӕуа хъӕбӕр цардуагон бырӕтты бырондон скусын кӕнынӕн техникӕ самал кӕныны фарстмӕ. Арӕзтадон куыстытӕм уӕрӕсейаг специалисттӕ ӕрхоныныл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, иннӕтӕ уыдон дӕр хӕсджын сты, цӕмӕй сыххӕст кӕной карантины домӕнтӕ. Дзырд ма цыд паддзахадон унитарон куыстуат капиталон арӕзтады управленийӕн техникон документаци афоныл саразыны фӕдыл дӕр. Пухаты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагимӕ баст у, арӕзтадон куыстытӕ графикмӕ гӕсгӕ ӕххӕст ӕрцӕудзысты ӕви нӕ. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тататы Зарина, информацион рауагъд «Абон». Горӕты муниципалон хӕдзӕртты кӕртытӕ цӕуынц хӕрзарӕзт, ацы куыстытӕ ӕххӕст кӕны Цхинвалы горӕты администраци. Ныридӕгӕн уал капиталонӕй цалцӕг ӕрцыдысты 22 кӕрты. Ацы азы нывӕстмӕ цал бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз кӕртытӕ сараздзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цхинвалы горӕты администраци мӕйы размӕ ӕрывнӕлдта бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз кӕртытӕ цалцӕг кӕнынмӕ, кӕцытӕ хаст ӕрцыдысты 2020 азы нывӕстмӕ. Ацы рӕстӕджы ӕнӕхъӕнӕй асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ ӕрцыдысты вокзалгӕрон уынгыл фондз бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Привокзальный арӕзт ӕрцӕудзысты Путина 2, Миротворцев 5, 6, 8, 10 корпус. Уымджы систам зӕронд полотно систам, зӕронд бордюр поребрик систам. Нывӕрдтам джынӕг бордюр поребрик, зеленый зонатӕ кӕм позволят кодта, уымджы зеленый зонатӕ сарӕзтам, гаражтӕ кӕм джиздорты уыдон систам иуылдӕр, сарайтӕ гаражтӕ уыдон иуылдӕр. Уыцы иу рӕстӕджы ма ахӕм куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Гафезы уынгыл дӕр. Ам хӕдзӕртты раз кӕртытӕ се ппӕт дӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзысты. Уый фӕстиуӕгӕн ацы аз кӕронмӕ Гафезы уынг ӕнӕхъӕнӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн. Афтӕ ма хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Джиоты Аланы проспектыл фондз бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ дӕр. Уыдон хӕрзарӕзт скӕныны тыххӕй 2020 азы уӕлӕмхасӕй рахицӕн ӕрцыд 30 милуан сомы. Привокзальный шагы администрацийы фӕрӕзтӕй, иннӕ шагы президентский фонд хицауады фондӕй рахицӕн кодтой хицӕн ӕхсӕмӕ, уыдон та уыдонӕй аразӕм. Привокзальныймӕ Ленинаг уыдонӕй аразӕм сыхсӕн. Муниципалон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны куыстмӕ Цхинвалы горӕты администраци ӕрывнӕлдта 2017 азы. Ацы рӕстӕджы капиталонӕй цалцӕг ӕрцыдысты 22 кӕрты. 2021 азы та фӕнд кӕнынц нӕвзӕххонты уынгтыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕнын. 2022 азы БАМ-ы микрорайоны ӕмӕ 2023 азы та Тӕболты Сергей ӕмӕ Хъайтарты уынгтыл. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ӕрывнӕлдта Транскамы хуссар хайы фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ фӕнд у мӕйы ӕмгъуыдмӕ сӕ сыххӕст кӕнын. Ныридӕгӕн уал дзы цы куыстытӕ ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Фӕндагаразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Транскамы хуссар хайы цалцӕг кӕнынмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы 12 ивӕджы ӕмӕ 40 кусӕджы. Уыдон араст кӕндзысты фӕндаджы уӕрмытӕ ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы, уыцы рӕтты сӕвӕрдзысты фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма уыдон ӕфснайынц фӕндаджы фӕйнӕ фарс ӕмӕ сӕ фӕнд у ацы куыстытӕ иу мӕйы ӕмгъуыдмӕ бакӕнын. Дано указание дирекции Дорэкспострой, чтобы они более как бы активнее занимались этими работами, чтобы в кратчайшие сроки закончились работы по ямочному ремонту и по сплошному ремонтированию, то есть укладке асфальтобетона на тех участках, где особенно пришла ненадлежащее состояние проезжая часть, то есть дорожная одежда. Ацы фӕндаг у нӕ республикӕйы Уӕрӕсеимӕ чи иу кӕны, уыцы иунӕг фӕндаг ӕмӕ йыл ӕрвылбон дӕр дыууӕрдӕм ызмӕлы бирӕ алыхуызон автотранспорт. Уымӕ гӕсгӕ йӕ уӕлцъар фехӕлы тагъд ӕмӕ йӕ фӕхъӕуы цалцӕг кӕнын. Ацы хъуыддагмӕ та ӕппыныдзухӕй йӕ хъус дары ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ феххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. Вот эти работы, которые сегодня ведутся, они, во-первых, для безопасности дорожного движения и, для, естественно, для удобств наших граждан, которые передвигаются на транспортных средствах. Протяженность вот этой дороги это 56 километров, и по всей трассе, по всей дороге они, эти работы уже ведутся. Я думаю, что в самые кратчайшие сроки мы попытаемся, чтобы завершить эти работы. Дорэкспострой къухдариуӕгад сиды фӕндаджы змӕлды хайадисджытӕм, цӕмӕй ӕмбаргӕ ахаст равдисой рӕстӕгмӕйы зындзинӕдтӕм ӕмӕ уой арӕхстджындӕр, цӕмӕй аваритӕ ма ӕрцӕуа, уый нысанӕн. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. 27 июны изӕры фӕсивӕды боны кадӕн Ногдзауты парчы уагъд ӕрцӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ, цыран фӕсивӕды активондӕртӕ ӕрцӕудзысты хорзӕхджын. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ирон хъазт, стӕй бӕрӕгбон фӕуыдзӕн стыр концертӕй, кӕцыйы хайад райсдзысты нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Мадзӕлтты организацигӕнӕг у Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Будет небольшой концерт живой, будут выступать молодые исполнители нашей республики, в их числе Альберт Лалиев, Милена Икаева, Алим Бетеев, Лейла Маргиева. Вот. И после этого для молодежи будет дискотека. Я думаю, будет весело, зажигательно, поэтому мы приглашаем молодежь нашей республики, жителей нашего города, чтобы отдохнули вместе, отметили День молодежи. Ныр та базонгӕ ут 27 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 15 градус. Дзауы районы асӕст боныгъӕд рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕв 13. Къуайсайы асӕст боныгъӕд уардзӕн къӕвда, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 10. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд уардзӕн къӕвда, бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 21 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.